Уарзиат Хаджисмелы ном фехъусгӕйӕ аивадуарзджыты зӕрдӕты уайтагъд ӕрлӕууы хӕрзконд, саулагъз лӕппу. Кафджытӕ ӕмӕ артисттӕ та ӕрхъуыды кӕндзысты, курдиатджын хореограф цы кӕфтытӕ сӕвӕрдта, уыдон. Абон нымад сты классикӕйыл. Фарныхъӕуккаг лӕппу фарнимӕ цыд йӕ цардвӕндагыл. Адӕмӕн хаста цин ӕмӕ уарзондзинад, ӕгӕронӕй уарзта аивад. Фӕндыд ӕй ирон кафты рӕсугъддзинад ӕгас дунейыл равдисын. Ӕмӕ йын ӕнтысгӕ дӕр бакодта. Цы кӕфтытӕ сӕвӕрдта, уыдон зонынц дунейы бирӕ бӕстӕты. Сӕ курдиатджын ӕмзӕххонты та абон ӕрхъуыды кодтой йӕ уарзон хъӕуы. Уарзиаты Хаджысмелы рухс ном абон ӕрымысыдысты йӕ уарзон райгуырӕн Фарныхъӕуы культурӕйы хӕдзары. Ӕртыккӕгӕм февралы ирон хореографийы ирддӕр стъалыйыл хъуамӕ сӕххӕст уыдаид 80 азы. Хъыгагӕн, йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ цы сценӕйыл райдыдта кӕнын ӕмӕ йе ргом бонтӕ цы аивады куырдадзы арвыста, уый ныртӕккӕ заууатмӕ ӕрцыд. Фӕлӕ уӕддӕр хъӕуы цӕрджытӕн уарзон бынат у. Абон та ардӕм уӕлдай зӕрдиагӕй ӕрбацыдысты йӕ хиуӕттӕ, ӕмкъласонтӕ ӕмӕ йын йе сфӕлдыстадӕн аргъ чи кӕны, уыдон. Бӕстон адӕймаг уыди цардуарзаг адӕймаг, уыди ӕфсӕрмы, ӕцӕгӕйдӕр ирон ӕфсӕрмы куыд у, уый чи мбӕрста ӕмӕ царды мидӕг чи хъуыды кодта, ахӕм адӕймаг. Уарзиаты Хаджысмел арф фӕд ныууагъта канд адӕмы зӕрдӕты нӕ, фӕлӕ ирон ӕмӕ уырыссаг культурӕйы дӕр. Архайдта алыхуызон ӕппӕтуӕрӕсеон ӕркасты. Йӕ хореографион курдиатӕн ын стыр аргъ кодтой фӕсарӕнты дӕр. 1968 азы Уарзиайы фырт ӕрлӕууыд паддзахадон ансамбль Алан-ы сӕргъы. Хаджысмелы дӕсны разамынды руаджы нӕ ансамблы ном базыдтой Казахстаны дӕр ӕмӕ Астӕуккаг Азийы дӕр. Уӕд кафыны дӕсныйад ӕмбӕлгӕ бынат ӕрцахста. Коллективӕн та радтой академион ансамблы кадджын ном. Хаджысмел цы традицитӕ ныууагъта, уыдон ныр дарддӕр хӕццӕ кӕнынц йӕ хиуӕттӕ ӕмӕ йӕ фӕдонтӕ, уӕлдайдӕр та йӕ фырттӕ. Кӕд сӕ иу ӕрбацыд, уый-иу тынг хъӕлдзӕгӕй ӕрбацыд, гайддӕр ма нӕ ахӕм сбуц кодтой, ахӕм хорз кӕфтытӕ кодта, кӕцы-иу уыди уарзондӕр нӕ хъуыди, ахӕм кадджын хистӕр уыд махӕн. Ӕмӕ ӕртӕккӕйы заманы мӕнӕ абон Йацы йӕ ном рох куыннӕ уа, фӕлӕ мӕнӕ чи рхъуыды кодта, уыдонӕн мах бӕсты Хуыцау раарфӕ кӕнӕд. Культурӕйы хӕдзары сӕргълӕууӕг Агънаты Светланӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй сын зӕрдӕ бавӕрдтой бӕстыхай 2019 азы бындуронӕй сцалцӕг кӕнынӕй. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ фидӕны Уарзиаты Хаджысмелӕн йӕ иннӕ юбилей хуыздӕр уавӕрты сбӕрӕг кӕндзысты Гӕззаты Зӕринӕ, Тебиаты Аслан, Ирыстоны хабӕрттӕ.